ripengrang, welcome back to our channel. Dakemina chinga na·simangna ia gitalgipa video-ko rimchaksoa. Dakemina chinga na·simangna video, cartoon video-ko bang·en tariaha. Dakemina da·ode chinga an·tangtangni picnic video-ko tarianggen. Dakemina da·o bia maidake tariangna nanga, uko bia da·o agananggen. Ripengrang, chinga na·simangna bilsi gimik, re·anggipa bilsio cartoon video-ko tariaha. Undaken da·o chinga na·simangna technical video-rangko tariangna man·enga. Aro chingni cartoon video-ko tarimiting somoio na·simang bang·bea chingni subscriber-rangan aro views-rangan chingko nikjaenggenchim. Uni gimin chingaba an·tangko mikkang mesokatna sika, indakoba chinga cartoon-o man·ja. Uni gimin da·o chinga ia video tariatenga. Na·simang chakchikgija chingni video-ko niangpachina. Aro da·alni video-de YouTube open ka·o maidake zoom fill ka·na man·ja, video-ko full screen ong·e nina man·ja, aro uako maidake setting ka·na nanga, aro maidakode full screen ong·e nina man·gen, uani gimin da·o anga na·simangna talate on·anggen. Ripengrang, na·simang gimikna skangba YouTube browser-ko open ka·bo. YouTube browser-ko open ka·ani ja·mano, on·tisa net slow ong·enga. YouTube browser open ong·ani ja·mano, jakrachi kosako noksiko an·tangni icon-ko sikdepbo. Uni ja·mano setting-ko sikdepbo. Setting-ko sikdepani ja·mano ian general-ko man·gen, ian general-ko sikdepbo first-gipao. Uni ja·mano dokgipao zoom to fill screen ingipako man·gen. Uni button-ko press ka·taibo. Uni ja·mande ian zoom to fill screen on ong·aigenok. Aro na·simang full screen YouTube-ko nina man·aigenok. Ripengrang, maidake zoom to fill-ko set ka·na nangachim, anga na·simangna mesokataha. Indakeming na·simang name ma·sija ong·ode, angna comment-o janapatpachina, anga na·simangna namdape skiataniko on·gen. Indakeming da·o aijora mingsa mingni na·simangna agananggen. Chakchike knapangchina. Ripengrang, na·songni ka·saanichi aro dakchakanichi 9000 subscriber-ko man·aha, dakemina na·simang da·oba nike ka·saangkubo aro nike dakchakangkubo, na·simangni nike ka·sachakjaode aro na·simang dakchakjaode chinga nike 9000 subscriber-koba man·kujawachim. Dakemina na·songni dakchakanichina bilongen mitelbea. Dakemina aro na·song ia video-rangnaba na·song like, comment, share, subscribe and bell icon-koba sikdepna gualpanabe. Nisoenggipa sakantiko mitela.